Abatari bake mwahora mugira ikibazo cyo kuvuga indimi, umuntu akakwandikira igihindi canke akakwandikira ururimi utazi rukakugora kuvuga. Uyu mwanya WhatsApp yabiravye hasi hejuru, cishima kuzana kano ga trick kukungene ushobora kuvuga ururimi rwo arirwo rwose wifashishije WhatsApp yawe, nyimba ari igihinde, ari igishinwa, ururimi rwose ukaruvuga. Abenshi mu kurondera indimi canke mu guhindura ururimi bahora baza muri aka application ka ChatGPT, bakaza bakandikamwo ikintu bashaka kwandika. Hanyuma dufate nk'urandize ati: Ni gute bakunzi banje, mumfashe dukwize 5K." Ukacuza ukacuvuga ati en français canke en anglais, sivyo? Kugira ngo ishobore kuca ibiguha mu congereza canke mu gifaransa. Urabona ko ChatGPT ica ibikwandikira mu rurimi uba uyisavye. Rero ubu WhatsApp ibintu yavuze ati: "Reka tubihagarike, abantu bazisubire kuza baragira ikibazo c'iki kintu." Rero ico ukora wewe, uraza kuza ngaha wandikira message. Nyimba uwo muntu uriko muravugana atari umurundi canke asanzwe atazi ikirundi, wowe uraza kwaka kantu kamuriko murabona ndiko ndabereka, aka andiko ndabereka, ukaza ukagafyonda ko guca. Hama uca uraba kano kantu, aka kantu aka a kanditse ko translate. Reka ndakabereke aka uriko ndakwereka. Hama ugafyonde, ukagumizeko, ukaduze ngaha hejuru uko. Hama uca usubira inyuma, wowe uca uza ugafyonde kurana yuko kari ngahe ngaka, uca uza ugafyonde ko nkuko uce wandika ikintu ushaka. Dufate reka twandikemwo uku. Wowe uca ukora, uca uza ngaha ahanditse français, ukahindura, ukagira uku, ukagira kinyarwanda français, cyangwa ugahindura igifaransa, ukahafyondako, ukaza ugahiga icongereza. Urabona ikigumi iguhindurira, ikaguma ikaguhindurira, ukarungika wa muntu, ukamurungikira message. Ugasubira ukaza aho ngaho ukandika iyindi message, ukandika ati: "Ndabakunda, ndabakunda." Mumeze neza bafana banje. Katugeze ngaha nk'akarorero. Urabona ko ikiguhindurira, akadushiye no mu gihindi. Ihe ngikira kwandikira uwo muntu bivana n'ururimi avuga. Reka dushire mu ururimi rwose, mu caremanye, turandika, irakwandikira. Murabona urarungika uwo muntu, ukamurungikira, akabandanya aguma yasomye ivyo wewe ushaka kumubwira. Guys, aka ga trick nakubwenge, ntukagire ikibazo. Rero ubu umuntu akwandikiye ikintu ukabona kirakugoye, ngo ngaho ucandikemo nimba ari ururimi, urashobora no gufata ya majambo ukayakopya, ukayazana nimba yakurungikiye, nawe ugasubira ukaca uyashiramo ngaha, ukaca uyashira wewe mu kinyarwanda, ukaca uyashira mu kinyarwanda. Urabona ko uca usoma vy'ukuri, ukaca ubona ivyo yari yakwandikiye. Rero guys, na ga trick k'ubwenge. Ukaba ushimishijwe n'aka ga trick, raba ngaha handitse suivre canke follow, aha kuri partage, ntuhirengagize. Hama nongera nibutse n'abantu bifuza kwamamaza ibidandazwa, ari umuntu asanzwe adandaza impuzu canke umuntu ashaka kumenyekanisha ivyo adandaza, nimero yo kuturondera kugira tubakore publicité iri ngaha hejuru. Wowe uraturondera, tukavugana, hama tugasinyiranira contrat, tukakudugiriza ivyo udandaza bikamenyekana hose mu gihugu cose. Ciao ciao guys.